Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foittó háftar dhoilla aijjar roibare yó uggwá zoruri mozur uore tazkara goríbolla onorár muúntu program loi házir óiyi. Aijjar programor mozu óiye dé Young Generation Liberates the Nation, yaáni koumoré basa juwan nosole. Duniyar tuarik uldai saidde óile añára beggúne yián dekíyum dé ki hoilé, uggwá koum ya ekkán decóre arekzonor zulum ya gulamittú hálasi goríbolla hár koum híbar ya dec híbar juwan nosol ókkolor dhoóñr ahámiyot asé dé yián beggúne zani. Héndilla añárár koumoré yó arekzonor zulum ya gulamittú basaibólla añárár juwan nosol ókkolor hoddúr zoruri dé yiánor ahámiyotor uore kissú zoruri hotá tazkara goríbolla ottú hoiyé dé mozur uore tojruba raké dé héndilla duniyar kuna kunattú kissú murobbi ókkolore aijjar programot dawot diya giyé. Aijjar tazkara iín añárár koumor juwan lóti cúru gorí beggúne fúni faribólla onorár networkot video ibáre share goríbolla aros gorá zar. Ar program ibáre soódde beggúnore cúkuriya. Aijjar añárár fúañti tazkara goríbolla házir óiye dé héçe bútore añárár Doktor Abdul Hamid sáf, janab Abdur Rouf sáf adde janab Kukulin sáf, onorá beggúnore aijjar programot estekbal gorá zar. Ji, añára hotát gólibar age foila cúrur mazé añí añárár Doktor Abdul Hamid sáfottú zanibólla saiyum dé yián óiye dé, uggwá koum ya ekkán decót juwan hoódde híinor juwan nosolor hoddúr zoruri, ar añáráre añára Arkanor hoói ya Bormar hoói, añárár forosi dec, yaáni dhákor dec ziín asé, India, Pakistan, Borma loi uddúa Bangladec, Bangladecór pablik ókkolore arekzonor zulum ya gulamittú hálasi gorí girós banaibólla juwan ókkole hondilla gorí kurbani ókkol diíl ze. Ar ehón añára yó añárár koumoré zulum ya oinno gulamittú hálasi goríbolla añárár young generation ókkolottú hondilla mehénnotor zoruri óiye dé hán one buzó ze. Ji, Doktor Abdul Hamid sáf, one cúru gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ar bicónire foila cúrur mazé añára beca beci cúkuriya, aijja uggwá aham topic loiyóre añáráre basi basire ziyán dawot diyó, koumoré fúnaibálla buli añára dar boro yari ziyán buli beca beci cúkuriya. Ji. Baade Allah pakor lak lak cúkuriya. Aijja ekkán añára mouka yián loiyóre kessú nizor bútore ziyán guzerer, koumor hálotor uore tobdil saiyóre kessú information foóñsai faijjum buli yiánor uore giya goríyore. Te Allattú foila cúrur mazé dua magir, Allah, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Aijja añí yó ziyán añára zedún fúnir beggúne Allah sinare degiyare kúli diyore ekkán cíz. Te mozu hotá hoó gori zadde óile añára aij foijjonto duniyair maze hás gorí azad óiye dé dec ókkol bútore sailé yáto Borma, Pakistan, Bangladec, iín beggún azador uggwá zibá dour sollil, iín beggún 1947, 48, 45, 50 san dour óiba diri hás gorí. Dour iín beggúne zodi añára beggúne history iínor fisé zai saidde óile, hár ekkán decor maze azadi yián faibálla buliyóre, uggwá leader asé, leaderor command under e juwan ókkole hámica cíz yiánore fura gorí diyé yián asé. Mesalottu añára sailé Bormar maze sai, hás gorí añára ze Bormat así, Borma yiánor maze sai. Yián zodi añára saidde óile añára azador dour iínor maze kiyólla motto yián safor de azador dour kiyólla gorá za. Manúic kiyólla hán asún dour íba gore, kiyólla revolution yián ane. Ze uggwá koumor maze, koumore ar uggwá honó uggwá koume zaiyóre kobza goríyore, yáto honó, ki hoó de, honó toror uore zulum ókkol, zulum satum ókkol goille, iín sóri no fare de time maze, bordac goni goitte, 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 ene uggwá entahá time aiye, time ze maze insane bordac gori no fari, íbare hámaka furi uri baade revolution gorá za, gori baade nizor azadi faibálla buli kucíc gore. Endilla añára Bormare sai, Bormar maze yó endilla British ottu azad faibálla buli re Bormar maze zetará azadi loi camil óiye giyé, óiye beggún young ókkol, youth ókkol. Ere bútore sobse azad ziba Bidu Gazi, añára ziba Boica Onsang gorí, íba yó ete juwan accíl, eto maze juwan, nojuwan. Tará youth ókkole active goitté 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 ekkán bari gorí hotá hoitó gele sailé, íba Rangoon student íba Azum Bái accíl, íbare student ottún tará nelai diya giyé, kiyólla ítara ki hoó de, nationalism, ami udáiye gorédde cíci ore ore nelai diyé. Bilkul. Nelai di bade, besara, íbaye, durmai íba ki diki, barir maze homodde, ki hoitó sailé, are time or ekkán giyé goi, cér ore, íba Cinar maze giyé goi. Cinat zaibálla, Cinat zaiyére, Cinattú táiyére, ki gorá foribó, congori ari giyé den, cumbaije, Japanor detective, Japanor thaulaiye hoó foredde. Thaulaiye faiyé de, ite Aung San Cinar maze hoiccé, detective tar loi contact gorí bade, o Suzuki hoó de, hoó de no, íbare kobza giya óiye. Gorí bade ki hoó de ki, añára tará azadolla ki gorí de, gorí diyum, en hoi tará ekkán ettehador maze zaiyére, Aung San e nize ba decor maze lami, ar 29 zon mile 30 zon iye bottún ze ziba horiba loi bade, íba azador ekkán mamala cúru goijjé. Hatta ke azad no ói bade Japan loi giya óiye, aiccé, 78 óiye, goille, time or ure, e time maze, ehón Second World War soler, ehón British or force ókkol Indian maze lami goi, ere maze añára accílam, neloi goi, toi halote zendilla gorá fore, íba halote en bodolli de, Japan loi fúañti goijjé, Japan or ambottú fúañti miliyari giyé hoi, Bormar history maze zendilla asé. Tóile buzá zadde ki, azad iyan hoibálla buli zedún mehnot goijjé, zendilla goijjé, beggún juwan ókkol. En somoi iye bottún ze zitara hore eta besi youth ókkol. Ambottú youth hara hara ekkán cíci iyan no sai niya. Youth hoó de íba hámaká 18 bosór, 19 bosór fuain kuri ar 2 bosór no. Youth hoó de cícun 18 ttu, 15, 16 ttu cúru gorí 50 or maze asé beggún youth dóra za. Añára Malaysiar maze dekí youth or cíf ókkol beggún 50 bosór zai tará ekkán ham gorédde. Tóile añára youth or bútore, youth hoó de cícu en hoile moto 18 bosór, 20 bosór cícu en no. Ehón youth ottu zimmadari cícu en iyan aiccé de, Bormar añára azad or iyan dekílam, cícu en illa óiye. Illa hatta ke añára zodi Bangladecore sai, Bangladecor azad óiye de somoi azador period en beci, ítarattú óite beci, beci bari. Beci bari hoó de ki, kiyólla en beci bari hoó de, Bangladecor maze Bangladec lolai faibálla, independence óibálla, liberation movement ziba solle, íba beci bari moktasor somo, onno dec loi beci kom. Kiya íba Pakistan asíl, Pakistan hísabe zehón giyé óiye, tará durmai accíl, 1970 or maze ziba election óiye, election íbare, Pakistan íbare honor no gore, honor no gorí bade 1971 or maze ki hoó de, March or 7 tarik maze tará duniyar agore zedún Bangali asé, West Bengal hon loi asé, óita ze senda biya cúru gorí, julus cúru gorí diye. Ikira election giya gorí óire, Sheikh Mujibur Rahman or election or result ibá gosani odon dibo. Ei córe ki óiye en hoile, bari somoi gorí en hoile, 25 tarik March or 1971. Te ami maze hédin Hasina Sheikh Mujibur Rahman or zara kenle goijje otto Pakistan ore, mane ara negotiation or table ot zai. Mogor ítarattú raiti ibá maze, Pakistan ttu raiti ibá maze tarár lagbo operation asé, zibar operation tar maze operation céc nai. Era raiti ibá operation solibo. Operation ibá solle beca beci hangama solle giye, ói ze operation zehón cúru óiye, 26 tarik March or maze ítara lolai choiya gorí dibile. Ji, ji, ji. 16 tarik December maze añára tará azad ói giyé. Mogor ere bútore añára beggún mile zule saile, in beggún zedún mehnot goijje, cíz goijje, ítara nize bazi cúi sáci óiye, zeto beca beci zedún gora foijje, cíz in beggún maze ki asé, en hoile youth ókkol pagón goijje, youth ókkol asé. Bilkul. Etolla añára to cíz buza zadde, youth hoó de cíz ibá hámaka hár ekkán decor ekkán, ki hoó de, tokdirir bodibálla tarár beci, ki hoó de, participation asé. To mesalat tor añára en hoile Ingrazi maze bosón asé ba, aijjar youth, aijjar youth, aijja hailar leader. Today's youth, tomorrow's leaders. En hoile ere bosón hor, aijjar youth, hailar leader. Endilla emotto ekkán cíz abar den hoile Bangladecor maze azad faibálla yo, hás gorí, uggwá iyan dec iyan de fisisto uggwá ziba bol dile iyan de India. Hoddúr bol diye hoile diplomatic bol diye, economically bol diye, military hísabe bol diye. Bol in dono zoriya tara Bangladec azad óiye. Ar ki goijje hoile zedún diplomacy kéla fore India kélaiye duniyar agagora. E time maze usle Bangladecore bol dibálla, support goríbálla New York maze beci dhoóñr concert uggwá goijje. Thiañ tuañ tuli tarár modot goijje diri, cíz illa goijje. Tóile, American Congress or maze yó campaign solaiye, beggún India through loi goijje. Campaign solai bade UN or maze 1972 maze UN or maze United Nation maze Bangladesh hoó de iyan azad iyan mani loi de cíz iyan gorí félaiye. Hár sóiye, tola iyan kiyólla hoito sair iyan hoile, hás gorí ekkán azad, ze hono ekkán azad asé, azador fisottu mehnottu, youth or pawin gore ze iyan bade yó, fisottu duwa hámaka modot gorí de odun ansar táke. Bilkul. Japan asé, Bormare goijje, ki hoó de si Bangladesh asé, India goijje. Ar India re hone goijje, sara India beci last accíl de, sar wara ara tara country hísabe India maze movement soliyan, maze student movement beci accíl. De mesal osor 1905 maze, añárar, ki hoó de, Mahatma Gandhiji, ítara Gandhiji hoitó de, ítarar under or maze. Ji. Óde youth ókkol, beggún student ókkol, ítara student ókkol college ottú neli zaibo, neli giyé, engori ekkán ham goríyore aijja fisé yián ainné. Ji. Tóile ehón añára Rohingyar zibá halot asé, casi añára sailé óngili. Añárattú youth asé, unfortunately, añárar youth ókkole hono training fa fore, ze training eggúa, ki hoó de, torbiya zibá fari, añára fai no fai, no faileyó. Ehón añára torbiya no fai, añára niti biti zulum maze accílam. Ehón añárar fisóttu hono ekkán dec nai, cis nai. E halotor maze Mogor tará zedún duk faiyé, tuáñra beci duk faiyé. Duk mane ki? Hatta ki añára jan basai no fari, añára maa boin basai no fari, añára maa boin rifettu basai no fari, añára só sompotti basai no fari, añára mosjid madrasa basai no fari, añárar maa baf ókkol hoborostan ot ziyarot goittó sailé ziyarot gorí zai no fari. Ó juwan bái ókkol, onorare añára hétab gorí hoóidde, añárattú dec yián ki za no foribó, no za foribó hámaka. Añárar maa bafor hoborostan ókkol hobor ziyarot fet no furinne. Ze wotonore añára félai aiccí, woton yián loi añárattú fet no furinne. Hámaka beggúnottú furer. Ekkán cis asé de bazi ókkol, báiyain ókkol, zetana hoór youth hoóidde eçe, ó báiyain, onora beggún iskuliya fuain táiba, eçe madrasar talib elóm tó foróddin táiba, un beggúnore añára mili zuli hoóidde, hás gorí bóinain ókkolore yó, zetará youth bóinain ókkol asé, maiyafuaindor contribution sára hono ham no sole. Duniyar maze añára beci fissá ekkán táki de, yián ekkán añárattú part asé ya, maiyafuaindor fissá yián añárar bútore nai. Etolla tinin cis ín milaiyére, añára ze cis ókkol añára hárai félli, añára zobin hárai félli, añára woton hárai félli, añára dórmore giyari no fari hárai félli, añárar hoborostan giyari félli, añárar maa bafore ziyarot gorí félli, e hálot maze añára foóñsi de óile, e hálotot añárattú youth ókkolottú ki gorán sa, ekkán cis asé. Tóile mottó zani ila, añára yián duniyabi tour uore sailam diya. E mottó Islami uore tour uore saile Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé so youth ókkolor babote. Iba nize bazi illa hoiyé asé, añáre din ani baade, dinore zehón añí maincóre dawot diyé, en somoi youth ókkole be foila cúrur maze accept goijjé de, e dinore kobul goijjé. Mogor zetará older generation accíl, buijja ókkol accíl, tará etara kobul no gore de no gore, aró ibar loi fight goríballa tiyai de asé, raise goríballa asé. Youth ókkolor uore tobka yián raikké. Etolla ekkán cis añára zodi yián saité saile, iín zodi beggúnore añára muúmikká laile, en ekkán jozba anon sa báiyain, ziyánor zoriya añára zominor maze añára zai fari. Ar ziyán buzó niki ICC, IG, ki hoó de, ICJ, ICC, iíne añára mamala iínore hól gorí di faribó de, hól gorí di beci lamba kissá, 20 bosór lari laibo, 30 bosór laibo, ekkán insáfor mamala báli, tará honódin azad gorí di fare de nai, en ekkán cis nai. Ar iín zodi honikka hók gorí de óile, yián añáralla beci, beci golti óibo. Tóile yián ar ki cis, international ekkán cis yián solibo, yián ekkán ki solok. Tóile añárattú añára ziyán mehénnot asé, yián hámaka eri di no faijjum, añárattú mehénnot yián gorá foribó. Mehénnot yián beggúnor maze youth ókkolor, ki hoó de, tuáñra participation, involvement táibolla añárattú beca beci zoruri. Te ekkán cis afsús, ehón añárar youth ókkol saile, eçe ki óiye hoilé, beca beci najayez torikar maze fori giyói añára ehón. Ín lamba gorí hon ín no hoiyum, yián tuáñrattú sodor aijja goríbo, aijja goríbo youth. Ki topic hono íba no óibo. Ei córe añárattú aijja goríbo. Ar ekkán cis, eçe ekkán cis maze buza foré de, yián information dito saidde, topic loi baza, yiánottú beggún buza foré, kiyá hoilé, ehón añárattú edin hárai baade, Allah taalar hókum asé, ílla háraile ki gorá foré de zan, zan malor maze hefazot no óile, din hefazot no óile, ki no óile, ín óile beci deri ór, añára hozzol fakkair de cis ín, añára revolution zin asé, no gorí hozzol ílla fakkair. Ar ekkán cis yián hon bábi saite saile, añára zodi ehón jozba, ziyán jozba horí ya, jozba, ekhlas, ín beggún loiyóre gussar sáñte zodi añára gele ehón yiáno kamiyab no óibo, ekkán cis yián beci uñciyar raká foribó. Tóile cis ín beggún milai zulaire añára zodi gorí fari de óile, tóile ekkán cis óibo, ekkán jozbar tour uore añára honó toiyari sára ekkán zam mari de óile, añáralla bóli yián maze nuksan asé, tóile yiáno asé. Añárattú ehón toiyaror uore jozba, hámica toiyari táka foribó, jozba yián uore óibar agottú añárattú ekkán húciyari táka foribó. Yián óilde ki, fal maribar agottú añárattú saá foribó atarafar maze, añí fal mari ki dumur mori zargói de, naki hañsar maze maijjum de, naki hoikká foijjum de, cis yián saá foribó. Tóile ekkán cis yián añára saite saile jozbar uore, jozbar uore tuli di youth ókkolore, fer far gorí honó ekkán toiyari sára ílla felaile yián añárattú kiyal gorá foribó de kiyá hoilé, ó youth ókkol, ó báiyain ókkol, zedún añára musolman hísabe añára ekkán cisore añára muntu aní sai. Yián óilde añára zibá bodolor lorai horíba sai. Íbar maze maincé hoibó, musolmanottú tadad beci hom accíl, 313 zon, muthé duwá gura, 70 gua, ki hoó de, uñth. En óile yó, ekkán sizonottú tobdili saá foré de hoilé, óttu Kuraicor hándan zetará accíl, ítarattú 1300 manúic accíl, 100 gura accíl, Beca beci uñth ókkol accíl. Te ehón añárattú hísab banai saá forer. Hísab banai forer de kiyán hoilé, manúicor bodola manúic, gúrar bodola gúra, uñthor bodola uñth, itarattú asé, itarattú asé. Mogor taakotor maijjé, taadator maijjé homti accíl de. Ciz bodola ciz faa giyé. Ei hísabe añárattú, añárar ducmon honó uggwá loi mukabela gorí de óile, añára ki cúde lari tari loiyóre ar uggwá manúic oinno ciz asé yían loi gorí faijjum, yíano añárattú báfa foribó. Kiyá jozbare kabu goríbolla hotá yían ini sai diba. Etollá Arkan ciz yíano, e dun jozbare zadde ere, eto illa Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam illa manúic ere lorai inor maze camil accíl, Allah taalar wohi niti fiti ar táke, te indilla illa situation in jozba hi hin. Tóile añárattú toiyari táa foribó, jozbare muntu ana foribó, toiyari ó táa foribó, ar youth ókkolottú buzí fara foribó de ki, añárar uore zimma asé, añárar e zimma yían, añárattú zimmadari hók yían ada gora foribó, akolor sáñte, toiyarir sáñte, andaz andaz no. En ekkán ciz yían asé, youth ókkolor zimma asé buli añí yían eddur buzir. Ji, daktor sáb, onore beci cúkuriya ze one beci cúndor gorí aró añárar juwan ókkolore hétab gorí aró buzái diyó. Acá gorí añárar juwan ókkolore onor hotá iín buzí faribó ze. Toi yían to añí dui nombor mazé añárar janab Abdur Rouf sáb onor hañsé aibólla sair. Onottú yían zainto mone hoódde yían óilde, Bormaye añárare gelde 70 bosór lóti zulum gorí aiyér, héçe ottú bicí nuwa 2016 adde 17 jenosaid goijjé de yían duniyaye sáf gorí zani baade yó aijjó foijjonto añárattú duniyare yían afil gorá foredde, añárare zulum goijjé de yían ekkána jenosaid hoi mani lo, hén hoó foredde. Ek dákottú Arkanot hók loibolla hoi Bormar military loi lorai goredde, er zimmadare barbar yían hoóat roiyé de, tuáñrattú zodi hard power no táke de óile tuáñrare honikkaye manúic hoi no gonibó. Ar añárar mosolare sóiyi sóiyi hál goríbar babote hodúne gam zorar ar hodúne ek dorozattú arek doroza zai aró mehénnot goredde héçe bútottu onor buzá motafeke añárar juwan ókkolottú honnánor mazé bicí asór ya honnánor mazé bicí zor don saze. Ji, janab Abdur Rouf sáb. First of all, añí moderator ar Arvisionor team ore bicí cúkuriya zanair, añáre invite goijjé de yían, ar onorar program or mazé camil goijjé de yían. Ar añár Rohingya báiyain decór bútore baáre, refugee camp ot zere zere asó, ar ze ze fúnor ín beggún añár torfótti salam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Añí onorálla dua gorír, añárar hosto zene añára ekkán dur gorí fari. Ji, incállah. Amin. Aró añí cúkuriya gorír, onorá koumolla buli bout mehénnot goror, bout zehón háror, kurbani dor, yián bicí cúkuriya. Koumottú acknowledge gorón sá onoráre, añí beca beci acknowledge gorí. Toi sual goijjó de yián very important, maincóttu buzíbar zorurot asé. Ar añár opinion óilde, aijja tuñí ere fúañr mazé hoijjó 70 bosór. Ar way of, you know, resolving our problem. Hoitó sailé ene soft ar hard to hoitó sailé. Tóile aijja 70 bosóror mazé zodi añí ekka gorí back zai, history recall gorí, añára dec azad ói loiti, añára zetó dhilla soft way asé, zetó dhilla norom fori dóri, foóñt dóri fari, hókkol level, añára local lóti federal level fúnjito, añára beggún absorb goijjí, añára beggún use gorí saiyí. Bilkul. Añára fucá hoi di, añára de asé, tará zennán hoiyé hennán goijjí, ebbere uggúa God dóilla mana goille añára mainní. Zaga, zobin, Bormar mazé sailé añára beggúnottú tax beci di. Otóso añára beggúnottú zulum. Añáráre zaito nodile añára yíanoré boddac goijjí, fonná goittó nodile boddac goijjí, biya goittó nodile boddac goijjí, biya goríbolla de asé, lak lak tiya magile añára di. Bilkul. Fore añára ki hoiyé de, añára ekkán basic right gán tuáñra añáráre do. Añára citizen, tuáñra ze Nu Etilli Saicók asé, Pinlong Conference asé, Aung San de asé, azad loibar age aikká fon mazé accíl de fon mazé, añára express goijjí, añára tuáñrar mazé dito iya citizen, añára hodún equal rights sai de, beci kessú no sai. Beggún gorónor baade yó añáráre Bormaye ki goijjé? Dispossess goijjé. Duniyar uore recognize the most persecuted minority hoiyére añára recognize goijjé. Añára hókkol soft policy use gorónor baade. Toi yíanottú buzá zadde soft loiyaré añárar ekkán freedom añára no faiyum. Ek nomborot, Bormar. Ji. Tóile añí dui nomborot international or mazé zai sai. Añára international community loi aziya funjito. Age lóti cúru goráiyaré age zodi bicí no goillé aziya añára America, Europe, hókkol level or mazé aziya 10 bosór mula añára heavily, widely, ekkán non-stop añára international community re engage goríbolla cesta goijjí, engage goijjí. Hókkol level or mazé añárar brother, añárar activist ókkole ham goijjí, kucíc goijjí, aijjó gorér. Ji. Press farok, ar oinno way lo farok, peaceful means soft way lo. Kintu ham result ki óiye? Añára kessú no fair. Añárar hálot dine dine ki ói zargói? Hóraf ói zargói. Ji. Toi añára soft way hériya ham no gorér. Toi tin nombor or mazé other major minority zendin asé, ethnic group asé, híine Bormar mazé right no fadde bicí hom. Tura mura right ókkol tara violate gorér, Rakhine, tarattú hono problem nai Bormar mazé táiballa. Business goríballa, social development, economic development beggún goron niballa tarattú freedom asé. Bolke añára Rohingyare fiçiballa aró freedom asé tarattú. Toi tara zeilla mone héilla gorí fare. Tarfore uddúa Bormar mazé zehetu major ethnic group asé, tara soft way lo de asé, Bormar ekkán political conflict, political ekkán freedom zennan tarattú asé, achieve goríbar asé, tara nizeo de asé iyanore biccác no gorér. Toi tara ki hoór hoór, añárattú soft way lo añára gorí no faijjum. Ji. Toi añárar obosta keén óibo? Yián di clearly añára de asé conclude gorí faridde, añárar mosala yián soft way loi solve goríbar nai. Very clear. Ji. Tóile soft way loi zodi clear gorí no faille, añí ekka gorí explain gorí, bicí time no loiyum. Tóile añára hard to hoidde híba de asé, ekka añárattú problem ói zagói de ki, terrorism. Openly hoito sai. Tos hard way mani terrorism, extremism, in acceptable no. Añárar bútore uggwá understanding, añárar bútore uggwá maincé báfi do, añára íba goille de asé, añára international community support no faiyum, añára on no faiyum, añáralla de asé muckil óibo, añárar arm struggle. Mane héndilla ekkán jinis añárattú giya matár mazé, zehénor mazé aiyóre boi táke. Añárar ekkán barrier, fear ói zagói, añára de asé right to struggle goríbolla. Tóile híyanor mazé añí ekka gorí legal frame or bútore hotá hoito sair. Ji, ji. Right of self determination. Zennúa Article 1 under UN Charter or mazé prominently define goijjé. Uggwá koumottú yián hók asé de, tarár destiny re tará decide goríbolla, híyan de asé hók asé. Bilkul, bilkul. Bilkul asé. Kintu híyanor mazé yián no hoó de, tuáñra zodi destiny re giya goró, ei self determination hoó de yián ki, tuáñra yián to buzát aiyér maincóre buzáibolla, añárar koumolla ki behétor óibo, añárar koumolla socially, economically, politically, political independence, cultural zedún development asé, hín de asé añárar koume ekkán exercise gorí fara foribó, tarár right híyanolla, self determine gorí fara foribó. Tóile híyan de asé goríbolla héndilla define no goré de international law mazé tuáñrattú soft way loi gorá foribó, hotá yián no hoó tará. Kiyólla minority uggwá people zedún asé, beggún hono Europe ot, conflict yián Europe ot no óibo buli hotá nai, America t óibo buli hotá nai. Ín de asé Cinar dóilla zagat óit fare, Raciar dóilla zagat óit fare, Bormar dóilla zagat óit fare. Toi tóile tará zodi yián exercise yián gorí no fare, self determination, soft way loi gorí no fare, tóile tarattú ki gorá foribó? Améke, you need to stand up to fight for your right. Tóile armed struggle is the only choice. Íba de asé choice uddúa no, íba challenge. Mane, añárattú íba loó foribó. Tóile añárar halot, añárar koum hísabe, ar añárar Bormar halot zodi añára báfi, añárattú kiyóre emphasize gorá foribó hoilé, añárattú de asé hard way híbare gorá foribó. Añára hard way sára, añárar koumor hók añára honódin faibar nái. And very clear. Aziya 70 bosór mulai zodi tuáñra buzí no faror hoilé, international community loi 10 bosór buzí no faror hoilé, tuáñra 800 bosór baade yó buzí no faribá. Toi yián hoiyére añí de asé, ji, hoito sai. Ji, janab Abdur Rouf sáb, onor beci cukuriya, onor beci baccá thaimor mazé aham hotá hoiyó, beci zoruri hotá hoiyó. Ji, yián to onor hañsé arek motó aibar age añárar ehón janab Kukulin sáb asé añárar fúañti. Toi íbattú añí zainto saiyum de híyan óiye de fura Bormát, Borma koum baade dhoóñr dhoóñr háñttan state ot háñtto koum asé de héçe bútore Arkanor Mogoré yó Bormar uggúa hás koum hísafe mani loiyé. Ar Mog ókkolóttu nize kúde state ó asé. Héçe ottú Bormar hókumotor hár ekkán zimmadarir mazé tará ham goródde héndilla yó, ín táki baade foijjonto. E dhoilla uggúa taráttu movement banaibólla kiyólla zorurot óiye bóli buzó zone. Ar Bormar loi maramari gorédde yiánor zorurotoré one añárar maincóre, añárar juwan ókkolóre yián keéngorí buzaiba ze? Ji janab Kofiluddin sáb. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ji. Añí protomor mazé de asé, añárar Ashmiruti Arbikshanor fura team ore aziya de asé ei program ma gorí ere añáre yó cámil óibolla ekkán mouka diyé de yián ammá beci cúkuriya adai gorí. Ji, cúkuriya. Ar duniyar kuna kuna zedún Ruáingga asé, zetará fúnor, fúniba, zetará fúnor, fúnibi tará beggúnore añár torfóttu salam zanai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mut mat de asé, ze question no añáre de asé one goijjón. Ji. Bangladesh te asé ze hotá ekka Bangla, oi, Sitanga mix mix ói zar gorí, ekka onora understanding goríba. Ji, inshallah. Añí acá goittám duro ói andra point out goijjí. Toi ze question an goijjó, kúb cúndor question. Kúb ekka cúndor question. Yar age to añár bái Abdur Rauf e de asé, yián discuss gorí hoiyé, era hoi aiccé jinis yián. Ji. Itará edún facility fonor zoriya tará ze ethnic kala arms kala dóijje, ji, kala itará zuddó gorér. Jinis yián añár bái Abdur Rauf e clear gorí buzái diyé. Te hotá óilde, ei Mog ókkole no, oinno Borma Mog boli bade oinno zedún minority asé tará yó Borma azad faiyé ba azad faiyé lóti itará de asé zuddó jahator mazé asé, maramari doradori asé. Te asé de kiyólla hoilé reason asé. Itaráttu beggín na, hono facility Moge no fade hén nai. Bormar army 30% de asé military. Zin asé, ere de asé, in óilde Mog. Bormar full 70% de asé immigration department or mazé, híin ó de asé Mog. Bormar fungiri kiyangor mazé, fungiri asé de 70% Mog. Bormar decor mazé din soladde, Buddhist din soladde Moge. Toi Bormar decor mazé fottí department ot, fottí harek zagar mazé Mog ókkol, tará intentionally goli ar zaga loi félaiye ki. Ji, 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 bilkul, bilkul. Tóile tará in goijjé kiyólla hoilé taráttu ekkán intention asé. Taráre edún facility donor fore yó, one fúnit fariba, Min Aung Hlaing biya goijjé de íba yó Mog. Thein Sein ore yó Mog, Mog en hoór, Mog ra no hoór, yar itará zendú generation, Mogor generation en hoór. Te héndilla ore ze Ye Htut asé de, Ye Htut biya goijjé de íba yó Mog. Endilla Ne Win ottu ma Ne Win biya goijjé de yó Mog uggúa accíl. Te itará ji, ji, ji. Fóñsinor fore yó tará edún añáráre maribálla, haçibálla, zodi añáráre zogora diyaré, cúndor gorí neçaiyaré, mariyaré, bisar añáráttu, añáráre golaiyaré goi, tuáñra haça háiyo, hoi añára morot óbare golaiyaré goi, taráre bisar no goré. Héddur freedom donor fore yó itará aziya revolution kiyólla gorér? Bilkul. Fight kiyólla gorér? Hoódde, Arkan ekkán ziyán accíl yían, Bormaye de asé, 1784 or mazé aiyá tengori félai di. Yar age, ji, Arkan hoódde yían ekkán independent kingdom. Bilkul. Te independent kingdom híyanore Bormaye tengori baade, Allah buro fiyai goronor fore, Bormar mazé attach gori raikké. Yar fore Indiyat mazé de asé ba, giyat aiccé, British aiccé, Britishot mazé de asé, British loiyaré Bormar mazé de asé, British de duniya ekkán ekkán gili gili zar. Ji. Ere Bormar mazé British hukumot kayem ói giyé, British loi lorai óiye, British kobza gori félaiye. Toi 125 bosór loti British de asé Bormar hukumot goijjé. Tóile British wafes niyeli zaibar somot ze Moge za saádde ki, añár meçi ziyán asé, yían añára Bormar fúañti no tákiyum. Añáre yían añáre sira gorí diya óibo. Ji. Ekmatro hotá óilde, tóile ítarattú ehón ziyán Rakhine Preni hoói taráre diyé, tarattú meçi asé. Rakhain lumio zat uggwá asé, taráttu power asé, facility ó beggín asé. Tóile ítara aijja fight ibá kiyólla gorér hoilé ekkán freedom. Freedom olla gorédde. Ji, ji. Borma hotár mazé ကိုယ့်ကံကြမ္မာ ကိုယ်ဖန်တီးခြင်း hoó de uggwá hotá asé. Nizor tokdiroré nize banon. Nize banon. Bilkul. Bilkul. Ekkán hotá asé. Te sirif yíanolla gorédde, ar honó mamela no. Ítara sira gorí dec loile, zendilla gorí ya soler, héndilla gorí solibo de. Ji. Ítara sira gorí dec no loile, ehón taráttu power in asé. Ji. Tarár ekmatro moksod óilde ki, añára ki ar zonor siyasi de asé, administration or tole táitam, ar zonor gulam boni táitam. Ji. Ji, yíanottu endilla ítarattú beggún facility táki baade yó tará eddún mehénot gorédde óile añárar ki halot on saza one, one yíanottu. Accum, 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 accum. Tóile ítara sirif jinis yíanoré loiyaré tará de asé muntu laimmé de. Ji, ji. Te yíala héçe óilam de añára second majority Arkanor. Borma hísabe sailé añára uggwá beci cóñr minority buzótti. Ji. Te añárattu aziya 70 bosór fán, hás gorí Ne Win uiththé baade lóti, añárattu, añárar zibon hondilla zargói hoilé, fua óileyo tax diya forer, fua moilleyo tax diya forer. Ek zagattú ek zagat zai no faredde permission sára. Ji. Eskulot uille ar songot táito no der. Añára congujjí jinis ín. Ji, eskulot házar musafirir mazé zedún, ótar mazé fulisor check, immigration or check asé, ze beizzoti ún añárare goré. Fore zaiyóre fonná fora foijjó bondo gorí di félaiye. University college ot zai foijjó bondo gorí di félaiye. Bilkul, bilkul, bilkul. Te añárare South Africa r mazé ze hala koumor uore sada koume goijjé, exact system. Bazarot zaile marer, gañçot zaile marer, hono bisar nai. Añára to dahati gorí loi zargói, hái zargói, bisar nai. Mone hoó de fara zaga ekkán lefélai ar yamma Mog fara bogara dirgái, bisar nai. Buijjó né? Añára order dim, hoóñsai de. Iín hoó de gulam koumoré goré de. Hé obostár mazé añárattu ki gorón sa? Añárattu añárar freedom olla, añárar azad olla, añárar kela freedom olla, añárattu ki gorón sa? Bilkul. Hoó de hé jinis yíanoré, aijja Mogoré ar saiyóre añárattu ibrit hásol gorón sa. Hás gorí iín gorí faribálla ehón añárar Abdul Hamid báiye hoiyé. Añárattu iín gorí faribálla bóli hone gorí fare de iín añárar youth. Hás gorí añárar youth ókkolottún gairot anón sa. Añárattu báfon sa jinis iínoré. Entú kessú tingkán zalon sa. Bilkul, bilkul. Noóile sinta gorí so, añára zodi youth ókkol, youth ókkole beggíne zani añára. Añára beggíne zani de ki, becbák youth ókkole, iín youth ókkolor ham. Añárar youth ókkolor aññí buzí de ki, aññí ziyán study gorí lob fair, kessú cíkabar dorhar nái. Aziya arbitration gorér de iín ó youth. Bilkul. Héndilla media aró gorér. Duniyai koumor bútore koumoré kessú buzáiyaré aníballa bóli educate gorér. Rohingyar bútore ki soler de information yían duniyai zaníballa cesta gorér. Héndilla activities gorér de activist ókkol beci, duniyar kuna kuna beci asé. Iín ó youth. Héndilla maramari dóradóri gorá foribó hoiyaré de asé. Ziín de asé ehón, itará de asé revolution gorér. Arms giya goríyaré, holding gorí. Tará yó youth. Tóile hókkol alluwat mazé añárar youth ókkole ham gorér. Tétolla hoódde ki añárar youth ókkolore e jinis yían buzá foribó de ki, struggle to youth ottu gorá foribó yían buzáibar dorhar nái. Yían taráttu gorá foribó yían buzáibar dorhar nái ar kiyalor mazé. Ji, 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 ji. Añárattu ta fuaindóre, añárar youth ókkolore buzá foribó de ki bóle, añárattu youth ókkolor zibá uggwá strength ziyán asé, bol cókti ziyán asé, yíanoré kibáfe usefully utilize gorá za. Házot gorá za. Ji. Yíanoré kibáfe utilize gorá za, yían añárattu hámaka añárar fuaindóre educate gorá foribó. Kessúye zodi aré zal marer de ikká gile goi, ar kessúye zodi aré zongol haçat gile goi, ar kessúye zodi aré bilor mazé ruwa ruwat gile goi, farat gile goi, bilkul. Ami no óibo. Ji, ji. Ji. Ek buna bañdí, ekkán buna bañdí aré ekí chain of command or under or mazé táki ham gorá foribó. Yían óilde beci boro hotá, aham hotá yían. Bilkul. Yían gorí faron, Yián goittí nizor bour hástiri mithai fela foribó. Añáttu yián asé, añí professor, añí degree loi, añí PhD holder, añí de asé university professor, añí doctor, Ecob arrogant rakí no faribá tuñí. Bilkul, bilkul. Hástire complete mithai fela foribó. First, secondly, demak estemal gora foribó. Tóile uggwá koumor mazé demak haré hoó? Uggwá koumor demak haré hoó? Zettú experience óiye, añára gura hale foijjílam, Abdur Rouf foijjí, añárar bái, Daktor Abdul Hamid bái, añára beggín fuañijja manúic, añára foijjílam jinis ín, dui kelasor mazé falla, bafe fuaindóre nosiyot gora gil goi. Ji. Hodo fut, dine hode longire tinbar bodoli foribi. Házari házari holla hábi. Házar masor holla hábi. 1000 gua dine holla hábi gua masor. Ji. Hodo farar mazé gua gua haijja maribi. Hodo añí hoiyí de hotá añí buzi no faille, tin matá ala manúic asé, tuai asé de, ítara tuaiyare hotá fus goribi, buzai lobi. Ji, ji. Te tin matá hon? Ze manúic buzi sinti buro ói ar añçi no farer, añçu dini male matá loiyare uggwá giyói ar dhoilla boile. Ei, ji, ítare, ji, ji. Ítattú fus goittó hoiyé de kiyá, ítar experience ziyán asé yían loito hoiyé de. Bilkul, bilkul. Tóile cúdu añáttu bol asé, bolore añára ekebare hondilla gorí utilize goijjum, jinis yían baade yó. Añára zodi andore, ehón añár bái Abdur Rouf hoiyé, añára zodi demak sára, demak sára zodi ar no báfi no sinti estemal gorí dite gele, añára suicide goijjí fán óibo. Ji. Revolution ore añára honikka iye no no hoir. Zedún duniyar mazé youth ól asé, intellectual ól asé, youth or bútore, ítara beggúne revolutionary, yes, yían baade honó rasta nai hoir. Mogor kintu añára one or mazé agree no, revolution or namor uore suicide óibo. Añára mata, añára youth tún de asé, yían loss ói zaibo goi. Añára cókti un hárai felaiyum. Misuse óiyum añára, añára de asé failure óiyum, óde jinis yían, añára yían afí mekka naimbu. Añára yían ottú ji, ji. Etolla boli añárattu ei ze añárar process or mazé youth ókkolore de asé, yíanre añára utilize gorar fúañti fúañti, ze manúic añárar fúañti de asé experience ola asé, añárar boco dorane senior asé, murubbi ola asé, ítarar cooperation hámaká laibo. Ji, ji, aijja ziyán blaming game asé, aijja ziyán blaming game asé, duniyar kuna kuna diplomacy gorí ki goródde, uti de asé, ei UN or doroza baijja ki goródde, duniyai iín gorí no dibo, hén gorí no dibo, ziín hoirá, ecob hotá iín bondo gorón sa. Ze zentú fare entú gorók. Bilkul. Ze ziyán fare yían gorók. Media loi fare zodi media loi gorók. Advocacy gorí fare zodi advocacy gorók. Ze ziyán fare yían goró, iín bondo goró. Bondo gorá bade añárattu miliyare ekkán national cause or uore aiyare, añárattu ibá kengori successful gorí faijjum de, jinis yían añára youth ókkolor matár mazé aile, incállah añára kamiyab óiyum buli acá gorí añí hótom gorí di. Ji, janab Kukulin sáb, onore beci cúkuriya gora zar, beci zoruri, beci cúndor gori ar one buzai diyo. Toi yián to arek motto añárar Doktor Abdul Hamid sábor hañsé añí ar motto zaibolla sair. Ji, Doktor Abdul Hamid sáb, onottu añí zainto mone hoódde, ene Bormat azad óibar agelóti ar azadi fai 2010ot bút óilde híba foijjonto Ruáingga ókkole bút di, Ruáingga ókkole hókumot boinníl de, Bormar hókumot boinníl de híbar mazé hissá loi accíl de thaim híbat Ruáinggar mosálaré hál goríbolla politician ókkole bout dhoilla torika loi approach goijjíl de asé ze. Lekin nakamiyab ói 2015or bútor mazé añáráre tíaito adde bút dito nodi baade kessú politician accíl de hítarattú yó decór baáttu, decór baár kule ói zagói foijjé de héçe bútore. Siyasot ziín óiye, iín beggúnore ze añára muúntu rakí aró saidde óile, politically añárar mosálaré hál gorí faronnan hoddúr emkan asé de yían one dehó ze, ar yíanot añárar youth ókkolottu hoddúr bórusa rakón saze. Ji, Doktor Abdul Hamid sáb. Ji, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ji, abar ziba ehón sual goijjó, bout aham sual. Añí ekkán saité gele, Borma azad óibar ageyó, ageyó tulutin 2010 foijjonto Ruáingga ókkol Bormar governmentor maze sáñt accíl. Ji. Mane añára ói cói báin hoóde ki bari politically involve accíl, tái baade yó añárar mamela hól gorí no fare. Ede ekkán stage asé, yián kiyólla yián hoóde sá den hoile, Toh añí ziyán buzír, añí ziyán dekkí, añí ziyán experience asé, yíantu saité hoilé, añárattu zeduwa ekkán fulasur mai hotá yían hoiyum, añára añárar ducmonoré sini. Ji, bilkul. No our side. Añárattu sina foredde añárar ducmon honnúa. Tóile ze zagar maze añára así, eçe óilde Borma asé, eçe ottu Mog accíl. Toh añára siyasi setting gorí baade KMM government maze fúañti accíl, en hoilé añára beci minority, duwa noile MP zaito, uggwá MP zaito, noile tinnwá MP zaito, ítarar hono eçe kessú noó. Farar gán maze ki hoó de, Borgán maze kessú daga giya diye fán. Ecáre ítara kessú involve giya no fare. Toh ekkán cíz buzí fara foredde ki en hoilé, añára ze decór maze accílam, ziyán maze hoiyí, cíyanor maze, ziba ziba koum duwa asé, Borma yedde ziba Moge añára zalai aiccé. Ítara zodi niti fiti, ítara niti fiti plan zodi añára zalaibálla dóile, niti fiti ítara ze strategy loiya plan banaiya, ítara hono gunzari óido no. Bilkul. Atke mikká accidentally añárar iba zulum ziba iba inla óido no. Iba pre-plan program loi beginning loi de. Ei carone inla plan goijjé maincór bútore tuñí keéngori tuáñr politics ore tuñí kamiyab goriba. Asól hotá yián. Te hotá añára yián saité hoilé, dóro 1942 sai, 42 ziba añárare haçahaçi goijjé. Hán asón unfortunately kiyólla Mog haçahaçi nam diya huni ar yián de, haçe de añárare na. Te añárar zun haçe, ehón 2012 maze ziba haçahaçi goijjé, ziba maze Mog ókkole, youth ókkole bout kessú hoóinde, añára tuáñrare inla haçtum de, tuáñrar 42 maze 1 lak manúic añára haçi félli, en hoiyé, Facebook maze duñrai de asé, 1 lak ki ki 2 lak hoiyé. Osóide 1 lak manúic e time maze haçtu de óile, 1942 maze, añárar 1 million Rohingya ekkore haçi félli de time maze. Bilkul. In azator age, azator ebise. En somot ze, ode Aung San ode manúic ziba asé, iba takking, iba leader accíl, iba takking leader to, iba secretary general accíl, fonna accíl. Tarar under e mamala yián óiye. Bisatte maze British nai mouka faiye. Te en somot ze accíl de iba zimmadar, ziba fulisor zimmadar accíl, iba ode Mog accíl. Te tar under or maze ar manúic hári aiccé. Te háttok goi añára azad fai féilli. Azad fai baade election ot tiyar, election ot zar, IRN óileyo, azad far far sáti lotin añárar uore operation solle. BTF operation, Burmese Territorial Force operation iba lotin cúru gorí, Nasaka operation aifán aite añárar uore 18wa operation solle. Ude ek bosór de hoddúr, 1948 ottu 1992 foijjonto óile 44 bosór. Ji. Oi, 46 bosóror maze 18wa operation solle de, fottí 2.5 bosóror maze añárar uore uggwá uggwá operation solle. Dhoilla dhoilla namor uore, dhoilla dhoilla namor uore, dhoilla namor uore. Bilkul, in bilkul. Operation beggúnor moksod óilde ki, añárar zobinottu furai felon, hálai felon. Tóile diyan ciz buza foredde. Uggwá óilde Borma, Borma óilde zaga iyanor uore ítara kobza gorí giyé de manúic. Ítara colonize goijjé manúic. Tar uggwá óilde Mog, ode añára fúañti, eçe duní zon fúañti asé de manúic. To Bormaye da, Bormaye no sá de ki, Mog da Rohingya unity ibar Bormaye total no sá. Iba óilde tarar colonize goijjé de manúcor ekkán hás saya. Hámaka ítara divide and rule khelaibo. Iya ekkán ciz. Bilkul. Arekkán ciz, uán taráttu faida óiye de, Borma loi Mog loi religion hísabe, dhormo hísabe uggwá, tara cultural hísabe uggwá, zedún Bormar maze ehón ethnic group hoór 145 or bútore Mog loi Borma loi fúañti mili de asé, tar cultural hísabe, dhormo hísabe, ar honikka no mile, totally. Tóile en uggwá zat, zetarare ehón Kolim bái ehón bodi fili fare giyé, en gorí tara sob lage fúñsi giyé. To tara duní zone plan óilde ki Rohingya bare hámaha hótom gorí félai don. Toi córe operation zodi inla soli soli aiccé de óile, ere bútore tuñí keéngori niyas félai faribá? Niyas félai añára no fari, tok zekku. Operation solle ar solle, añí mottor Nagami operation zai. Nagami operation in, edún operation zedún giyé, in ere loiya hone? Ki cúde Bormaye gore de, naki Mogor invitation gore tara zade? Ar ji, buzi fare to. Zedún in loiya de, tara loiya de. Tóile 1978 ziba Nagami iye añára duñra gorí duñra dibe mai saile, yar agottu, ene ek bosór ene agottu, Annab Taka go Lungwang Pek ba buli hoi Borma ta maze uggwá songban elai. Ji. Fosimor dorozare cúndor gori thait gori bañdo, en hoiyére, Borma tar biyar boldi. So, fosimor doroza iba thait no ni ya nitti fitti. Onsa asé de, thait asé de beggún tarattu ya, nitti Mog, ere Mog gole de añára hon añára goli dino. Añára gun beggún nelat asé de. Otto ji, ji. Nelle, 1000 nelat maze asé, añára nelat maze refugee ikká nele de asé, ikká óile de hono na, yar Rohingya refugee ikká nelat asé. Accá, añárar ese cúru óiye. Cúru ói bade, añára nela di giyé goi. Bangladecor maze foóñsi goi. Bangladecor maze refugee repatriation gora forer. Yián ekká hotá ainte saidde añí, 82 citizenship law kiyólla aiccé hoite saidde. Itara ken ken plan gori añára yar de situation ana foredde. Kiyólla añárar siyasi yián kamiyab no de. Tóile giyói refugee re ni, tóile Bormaye ode age, aijja zilla gorile nuani bella, besa besi saiyé, tar bolda hébella saiyé. Tóile Bangladecór maze, maze eçé to U Min Aung, eçé to foreign minister honnát fore ki goi. Tóile íba hoódde, accá, thík asé, itará zodi bol goré, añára hol goijjúm, ami hol gorímou. Itará hol goijjé de ki hoilé, añára zehón zedúkun añárattú fothó accíl, Naingta si tongka uccu folna zasini accíl, ín beggín ainné, Mogor ainné, ín beggín ekku loilla né, ekku loilla. Ji. Engo bazai re tará nai de, tóile manúic beggún tor tor loi zagói, loi zagói liyé. Toi tará ehón bafriya. Manúic inore hon torika loi añára totally saf gorí ettu ekbar gari faijjum de. Yadi añára bazi giyói. Bilkul. Tóile ji. 1982 citizenship law ode sisi bare foida goríballa iyan loi. Accá, citizenship law ibare hone hone banaiye, emottú iyan sahári. Tinno maincé draft goijjé, ere duwa Mog. Uggwá Doctor Ahijo, ziba Amerika tái mori giyé goi. Ita iba Rakhine ókkolor itara politician or nayaka, iyan hoile ki hoó de añárar to ki patron. E Doctor Ahijo, ar uggwá accíl Senta Ahijo, okay, U Senta Aung ne Senta Aung, Senta Aung. Ji. Bade Doctor Mohammad ziba 18 din president 18 din uggwá president, tara draft gorí bade parliament or resolution en tonto en somaj hono democratic giya no socialist giya, emar tuli diye utara beggún hok, yes hoile iba fura giyói, kamiyab ói giyói. Tóile emottú hoóde iya tuáñra apply goró, fothó bodolo. Añára beggún gilam, fothó agor tin gorí fele, noiya nela, fura giyói kissá. Oinno komzon asé, beggúnor fothó nela dili fare, lal card zini ba ehón tai giya national, añárar iba cis iyan ille ói giyói. Accá, toi bade arekkán cis asé bái. Ere ekkán cis, Rohingya hoóde ki koum iba beci ettefak. Añí na ettefak hoóde cis iyanore ettefak hoilla de añí dahái Rohingya na ettefak no. Baze tuáñra hotá iyan no hoiyó. Rohingya time or uore hondilla ettefak hoóde cis iyan ehón dekiba tuáñra dekile ki. Ehón democracy aigiyói, hári zogói democracy, Mogottu ocánti, 1960 to maincé vote di farer, census ot goler, vote der, election or, 90 maze election óiye, 90 election ottu mamala ki óiye so, 90 election zehón óiye, itara bafer, itara de representative MP ókkol foóñsibo goi, Rohingya ókkol mati uribo, hotá iyan buzi farer, buzi fariba de ki óiye, election or ekdin agottú na, ekkebare céne ói cola añgure dóri fello de. Dóri fello kiyólla, tarfore ekkebare diyan be constituency asé, ere Musolman ziti zaibo de deher. Ekdin agottú itara giyé goi, ibar dóri felle, tarfor din zibole aga ora duriyan somoi añára dhoóñr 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 fuain to, añára giyé goi, añí Master Anwar loi Dr. Fozle Kuza, en somoi en gole fone, tahar bai tala ora election giyé goi, sise añára beggín dekír asé goi. Ji. Ekku dine campaign goriyére, ó bazi, tuáñra garir maze vote no diyar, dhola maze do. Gari hoódde añárar NDPD, Amyotha Lwah Ko Ye party, e dhola hoódde iba Kamengor party, ziba asé Kamengor tuáñra vote do. Ekku dinor campaign maze Kamengore vote di Rohingya Kamengottu MP tulle deri. Ekkebare. Ora to harle MP aise ziba din da morhum añárar entekal ói giyé, ji, ji. Iba prai 2000, 3000 e duran vote loi re, vote olla buli iba ziti no fare. Ar to exact gonti fora ki 500 házar uore maincé añárar vote dine ar cúdu maiyafuain morotfuain ekkettú zai no fare de. Police ókkol disturb diye de, election ar sari bosór bon ói giyé, fura giyé. To tara iyan to dekké Musolman unore kengora foribo. Mogor planning iyan to cúru óiye. Ar dekat. Ji. Tóile thík asé. Emotto de election óiye, election óiye, election or result ibare di tara honor no gore military ókkole. Ere sore military ana sole, holla sole, dosna sole. Amotto ze Aung San Suu Kyi aire gole de time uta se, en somoi ye itara bek pidiri, Doctor Ahijo, holla dosna itara de ki, hamiba no oibo, Arkanire Israel dikka gori bana foribo, en gori hotá sulli diya. Ye Israel dikka bana bella buli ere, tira to de su uggwá maiyafua ibare, kurbani diyére, uggwá maiyafuare mari felle, tinno Rohingya dóijje, itara 18 dinor bútore uggwá fuare, ek fuare ekke baijja mari felle, ite suicide goijje buli hoi, Bormar jailor bútore suicide gori fela mamala ene, uggwá óit fare na honodin bazi, baijja mari felle, ar dui zonore teran di felle, 18 dinor bútore case fura giyé goi. Kiyólla 10 zon mema Musolmanore baijja foijje. Engori mara foijje, ekkán báfa sai, insaf to ói giyé goi. Uggwá maiyafualla tinno manúic ham guzar goi. In kiyólla Musolmanore agitate gori, hono ekkán cis gori, añára planning gori fellai. Ji, ji. Plan ói giyé goi, IDP camp boinne, ehón Bormar maze IDP óiye, bútore IDP manúic asé, iyan cis ói giyé goi, ainte ainte añárare, 2012 ai furafuri intin aite aite, ehón añára genocide or ehón victim ói gelam goi. Añára ere fori giyé goi, ikke fori giyé. Asól hotá moksod óilde ki hoile, ziyan cis iyan Arkanore Moge no saá de ki Rohingya loi share gori hái fellai. Ji. Bormai no saá de ki Rohingya da Mog edun ettefak óibo de iyan. Itara deker de ki Rohingya da Mog ettefak óile Arkan iyan hámaka azad hísabe goi deker. Kiya Arkan hoóde cis iyan, iyan Bormar part no, Bormar hissa no, geographically yo Bormar ere no kiyólla, Arkan hoóde ibar ekkain rumal ói ere ekbar forok, Arkanor zedún hál asé, Kaladham bái, Leimun bái, fólla dase no hora, hálor iín faní beggín Naf River de, yián, ki hoó de, Bay of Bengal, yián tui Ocean of India zagói de. Ar honikka no zai, ín Bormar miya faní lodde no miya. Añárar culture, añárar fólla dase no, beggín tará ekdom cúndor gorí zane. Itará foro goille Myanmar giyé céc óibo. Ji, to ji. Ehón halot yián hoilé, yián hoilé, ehón ya hotá sual aiyé, añára e time, ei time maze, eilla situation maze, youth ókkolttu ki contribution gora za, last part or sual eilla dahá za. Ji. Tóile endilla uddén hoilé, añára de itará zani funi ducmon ókkole plan program loi goré de tolla, añára siyasi ókkole honókkan siyasot ore kamiyab gorí no fare. Arkan ore amottu ciz golti goijjé hoilé, añárattu ziba añárar mujahid ókkol beggún surrender gorí ekkuare di félaiye, ekkuare surrender gorí duniyar maze ar honikka giya nai. Yián añárar golti, golti gorá bái de añárar maincé gorá de. Zetará buzá fora, parliament ot accíl, ere fulic kessú accíl, giya kessú accíl, ukota kessú accíl, itarare engori ere bara ture gorá, sab buli surrender ói giyé. Danda danda sára ze hon ói giyé, ham yián giyé goi. Ji. Ehón ekkán hotá aiyé de mazottún, añárare engori Rohingyare mani loil de uggwá koum, Rohingya radio station accíl, Rohingya broadcast ó goijjé. Edún gorí bade aijja Rohingya na buli hoi na, ai na, ai na, ai na, ek haza hor. En none? Ekkán ciz. Aung San Suu Kyi yó maincóre mana goré, tuáñra Rohingya asó, yián hotá yián no hoic. Fólla hoó de, itará ciz yián no goré, yián goré. Ciz yián itarar policy r bútore ekkuare faiya zuiya maikka zukka asé de. Tóile mesal turo sailé 1987 maze Kolim bái, tuáñra asé hoiyé, añárar Rangoon giya Sittwe Degree College maze añárar Chong Uji ziba Doctor Chowdhury. Iba accíl añárar mataiyé. Ek din mataiyé ar zinda beggún din mataiyé añára dhorai giyé, añáttu yián añár bafiya Saudi Arab maze añáttu hon lagai dile falla kiya, añárar koume lagai dile maze giya asé de. Ji. Tarfor din sahajjo office maze añára 36 zon fuaní. Beggún din hotá hoó de ki tuáñra Rohingya lekí no fariba, añí bari gorí hoi diba. Tuáñra koume Rohingya lekíyo, Rohingya lekí no fariba, tuáñra hoó de ba, teng hoilé añárattu sual aiyér, añára ki lekíyum? Muslim iye nai, Muslim lehón hor. Tuáñra hoó de Musolman de ondo koumor nam no, ibade zedún Islam dhormo mani beggún Musolman hoó de, koum gel enka lekíyum. Hoó de Bangali lekí, lamman, añára Bangali ki hoitam, eng hoilé hoó de, kemero, te sai alawa ga siga meji nai. Tuáñra zattara immigration officer tu ziya ziyot asé mine husar loge yang hoi. Añí hotá uan gorí sai de, itara plan program beggín agolo tin illa. Ei sisi indire eng gorí anile. Aijja illa Rohingya, mainna Rohingya, Rohingya na buli hor. Arkan edin ekkan statement ela ye, Arkan Army statement hoi yan nokoli statement fakkar fan lagge. Cúdu Rohingya nam de hodún manúic kúci óiye, aga ora, Facebook or aga ora, ki hoó de, WhatsApp or maze gura, Japani maze leptop paiyum fakkar de bazi ol. Itarar senior maincé none, añárar ode Arif loiyére, Rohingya loi añára thaim fúañti fúañti sign goijjí bóle, sign goijjí, sign goijjí, asóle kore hotá hoiyé de no. Ji. Itara no mane de no, de itara am revolution ola. Tóile hotá bangsi itara mainna cúdu añára no mani bela sáf de. Ji, ehón ji. Bangladecót de manúic foóñsai, Taliban no ni zaibo. Ji. Ehón ya Bangladecór matar uore foijjé beci. Ji. Ehón solution er ekkán ciz saite goile, añárattú ekkán ille approach gora foribo de, añí ekbar dekí di ciz nang goile. Bangladec bade añárattú honikka nai, añárar ansar óibar lai. Añárar modot gorí óibar lai. Bilkul. Ji. Te Bangladec agor hálot loi alu bec komai age hoitam Bangladec, ziba añárar ansar asé, ibaró beci leça, gorib de gorib, duwai sóñço, ba tarattú kiyal ó niti fiti añárar ke ekka kai tai zagoi, añára bairor uzu ta ken hoitam. Mogor Bangladec ya Torki giyói, giyói, ji, tarattú cis nai. Añára approach gorí no zanir falla, añárattú Bangladecor government ore eçe problem loi approach goille ham no solibo, solution loi approach gora foribo. Solution mani, añárattú, añárar ibá block kessú nela, hagos banai za foribo, kessú banai añára ki goijjum de? Añára illa goijjum, plan A inilla, Borma government e manile manil, international community hoi dile gori Rohingya manile manil, ya uggwá. Dusra óilde ehón añára yar Rakhine fight gorer, Moge fight gorer, itarattú bol beci óiye. Ita, ji, Moge Bormar government or dor dor ne, dor de tola ita ite, Min Aung Hlaing ore Russia t giyé de ere, añára Cina itarare hátiyar der en hoiye. Te motto Arkan Army r fisottu Cina asé, hottór ansar só, beci boro ansar. Tóile añárattú añára foijjí ya Cina zodi tarik óile, ore ere UN or maze aileyó, veto mare Russia de Cina, añárar ulta international community yó problem maze asé añárar la buli. Tóile, ji, geographically eto India asé, India ye ehón añárar ulta, eto añárattú saile Moge Cinar sáñt faiye. Toi iín beggín milai zulai saile añárar ansar hondilla gorí tula foribo de, añárattú ehón beci strategy, bilkul, bai bad time. Ji. Ansar iba tuli añárattú solution loi approach gora foribo. Añára endilla goijjum, plan A nilla, Plan A Bormaye international mani di no faille, íba de time beci furai giyé, añára 70 bosór man sailam. Iyá, ji, ji, ítara 2-4 bosór sailé. Second plan óilde añárattu ehón Rakhine Rohingya reconciliation zibá soler, íba bála hotá, hotá solok, ítara ki añáráre accept goródde né, lodde né. Foóila cúrur condition ówa foribó de ki, Rohingya hoó de mani, age mainna ówa foribó, toóu table ot zai faribó de. Ji. Íba óilde ar ki. Baade na hotá tará aibó de sisiyan. Yá plan A, plan B bodda no sole hoile plan C maze añárattu ki gora foribó. Yá to Bangladesh ttu añáráre mozbut tozbut gorí ekkore gálai diyé, no Bangladesh ttu ham gora foribó. Zen India taráre gorí diyé. Zen ítara uggwá uggwá sis tuli diyé. Noóile, ji, íba fuñzá íba Bangladecór talar uçáibo, ar noóile arekkán gorí faribá azi. Ó Bangladecót hodún mura zaga hodún asé dé, ín ki hoó de, Bandarban Tandarban, omuk somuk, eçé Samma Tamma hodún asé, noóile bodoli félto ói ítara loi, ítara añára loi eri. Tuáñra ekká zagói, añára ekká zagói, ítara añára fosón no gorótto. Yar bade e South East Asian or maze añí beci sailam, añí Malaysia táki 18 bosór, 20 bosór táki de dekílam de, South East Asia gura maze añára English yara loiyóre dec inor maze sukpula bade honikkan añára deli ítara añára dec iyan no buli hoó. Tarao dain lako. E cibare sis añárattu ki gora foribo, sis iyan, ji, ekkán sis bafi sin tiyari gora foribo. In beggín sis in ó eti aiccá leader ókkole giliyo, nojuwan ókkolor hámaka sáñtira asé. Nojuwan ókkole incállah buzi iyan bora foribo. Añára zedin murubbi ókkole sis gore, sis iyanore añára sóiyi, na sóiyi, bafi ere, ziba sóiyi asé, sis iyanor maze tará sáñt diya foribo, sáñt donan tará añárattu beggúnottu zimmadari yó asé. Ji. Añí acá gorí de ki, sis zodi añára engori giri giri kiya, iba tará añára ehóno zainna fainna ducmoni tará declare goijjé, tará añára approach goittó no saibo. Ji. Oi, ji, iyan buzir. Ji, Doctor Abdul Hamid sáb, one beci lamba gorí ar cúndor gorí buzái diyo, añárar program ó beci lamba ói zargói. Te añárar baki ze hotágin asé, añí añára acá gorí baiththár maze añára fúrai felaiyum. Ji, yián to añárar janab Abdur Rouf sáb ottu zainto mone hoódde híyan óilde, añárar bútore ekkán añárattu endilla ekkán mosola asé de ki hoilé, hás gorí siyasi mosolar maze añárar young generation zodi honómikka, honómikka ham maze muúntu zaito sar hán hoódde óile añárar bútore uggwá gura fuain hén hoi ar uggwá añárar bútore fissá félai rakíbolla saá de endilla ekkán asé ze añárar bútottu. Yiánor zoriya añárar zin young generation ókkol asé, taráre muúmikka ódi zaibolla hoddúr osá bone de híyan one buzór. Ar hár eggúa koum ya ekkán decór bútore juwan fuaindóre ítarar mustokboloré uzu goríbolla, ítararé sóiyi rasta rakíbolla, ahéri mehénnot gorí za, ya dece, ya koume. Te endilla hálotor maze añárar bútore zon endilla ekkán mosola sole, yiánoré muúntu rakí añárar generation ókkoloré hondilla gorí one muúmikka zaibolla hósala diba ze. Ji, janab Abdur Rouf sáb. Thank you for your question. It's unfortunate marginalization by marginalized people. Yián ekkán fact. Añárar youth ore de asé sideline gore, ekkán encourage no gore, discourage, yián asé, yián ói. Aró bout zagar maze endilla asé. Te tarfore yó añí ekká gorí inspirational, real history ekká gorí hoi, beci lamba no goijjum. Ji, ji. Youth ekkán learn gorí fella. Japanor maze uggwá 9 bosóijja fua, bafma beci gorib, zettót 9 bosór ekkán buzó óiye, te dehé de bafma beci duk far, háite loite muckil. Te de asé te maincór góror maze sori loi, tuwá fucá hamai bafmare support goittó. To 2-3 bosór bade arekká zettót maze dhoóñr óiye, fua íba de asé ekkán manufacturing company maze apply goijjé, here de asé ham fai. To ita ham gorer electrical manufacturing company. To fua íba fonná no fore, kintu talent asé. To fua íba ite saá ta, ite de asé, interest goijjé de, light bulb asé de, bulb ar socket de asé, te de asé improve gorí fella. To te de asé góror maze kucíc gorí ar banaiye, banai bade de asé, tar boss ore dahái ar hoiye goi. Mui uggwá endilla banaiyum, íba de asé, ji, ji, samne sa. To boss e sai ar ki, dhor, íba hoó de market ot no solibo, in ki? No faribo íba. Te discourage ói, kintu tattú de asé ekkán giyar ói giyói, tamanna, arzu. Tar de asé confidence. Te de asé era ham goijjé, ham goitte goitte 5-6 bosór ói giyé, fucá zomaiye. Te zomai bade 22 bosór óiye, biya goijjé 21 bosórot. Te tattú fucá zomai bade, te de asé hamottú neeli giyói. Ei hamottú neeli, héttor maze te survive gorí farer, kiyólla ham tam gorer. Ji. Tattú ekkán invention ói duwa. Te yiánor uore de asé te invest gorí tar fucá gorí asé, te yiánor maze invest gorí, te de asé ekkán small tar góror maze room banai, te de asé electric bulb ar socket wiring hín de asé develop goijjé. Te gorí bade maincóre beser goi te. Ji. Banai za rasta za goi maincóre no lo. Bout din ói giyé goi, itattú de asé fucá furai zar goi, kengori soler ham nai. Te beci ferecani to ki, háir, uggwá last try gorí sam, noóile de asé bon gorí aró de ham gorim diri. Te íte eddin giyé ere bóle uggwá kumpaniye tare de asé hoódde thík asé, añáre de 1000 pis banai de. Tar las, te íte de asé, te asé banai de. Banai diyére kumpani de asé bicí fosón goijjé. Toi baade tattí de asé 1000, 10,000 hénne endilla de asé order ekkól aiyér. Te tattí de asé aste aste expand ói zargói kumpani. Te aziya kumpani híba honnúa hoitó sailé Panasonic hoiyére uggwá tuáñra sino añára héde. Bilkul. Ji, ji. Panasonic. Híbar founder óilde, híbar nam óilde Komosuki Matsushita. Panasonic or foila kumpanir founding kumpanir nam óilde Matsushita. Te baade fore zaiyére íba de asé Panasonic ói giyé de. Aziya híba 102 bosór óiye. Toi yián hoitó somodde, añára zodi 50 zonor support no faileyó, ekkán koumoré develop goríbella, contribute goríbella, nize giya goríbella, foila sátor mazé believe in self, confidence hoó de yián beci important. Ji, ji. Añárar youth ottí híyan táa foribó, híyan óilde very important. Tuñí zodi híyan táiyore honó ekkán jinísoré pursuit goró, tóile tuñí yián accept gorí faribá. Te añárar youth ottí de asé, añárar uggwá established community no, añára hodún diaspora community, zar zar life ete struggle gorir. Te añárar koumot, youth ottí practical ówa foribó. Añára no faileyó, we should not give up. Añára self ki gorí farir? Allah ye di de híyanor uore añára mehénnot gorí ki gorí farir ze honore. Híyan keda confidence híyan beci important, añí mone gorí. Ar añárar decor mazé beci bamma fori giyé goi goribor halot. Uggwá de asé 9 bosóijja, 8 bosóijja fuaye uggwá family zimma lo. Yián ekkán practical no, refugee camp or mazé tuáñra faiba. Bilkul, bilkul. Ite complain no gore. Fua íba besara ham goitto zagoi, faní bore, tarfore bafmare support gore, boin uggware support gore, héndilla. Yián añárar culture. Te añárar youth ottí yó héndilla ekkán mentality aá foribó. No doggói, añára inare build gorí faijjum. Zodi héndilla ekkán jinis aiyér óile, inshallah, Allah taala ekkán rasta create goríbo. There is a will, there is a way hoó de jinis yián asé. Te añár youth or bolte añár message óilde, believe in self first. Añára zodi oinno maincór help no faileyó, let's believe in self, work on it. Inshallah, we will have a Ji, ji, janab Abdur Rahman, onor baiththár mazé beci cúndor gorí buzái diyó, onor beci cúkuriya. Toi yiántu añára hotá ahéri zaibar, añára janab Kukulin sáb, onottú arekkán sual zainto mone hoó de yián óilde, bilkul one foijjó de yó, one foijjó de óibo, ya deikkó de óibo, añárar Arkanor mazé zibá niki Mogol loi aró maramari gorédde asé, íbar zibá niki zimmadar asé, íbaye añárare hétab gorí aró endilla hotá hodún hoódde ki añára na ettefak, añárare, añára honóttot añára no zitiyum, añárare baárottú zendilla modot gorí uorógoi, ar añára, añárar hín, añára ki no gorí, beggúlun, añárare de asé baáror maincé golot estemal gorér, toi añára mani hórat moinir dóilla. Héndilla hoói aró de asé añárare oñl tulí héndilla hodún hotá hoódde, one foijjó de óibo. Ji, yián kiyólla hoói farer, ar iínottú añárattú ki ibirot hásil gorón sa, ottú añárar oinno murubbi ókkole hoiyé de asé, ji, one zodi yiánor mazé baiththár mazé zodi hoói farer dóile añárar juwan ókkolore. Ji, janab Kukulin sáb. Ji, beci cúkuriya Ashmir bái, one ar ebbar de asé aiccón, kessú question goijjó. Ji, añí yián foijjí. Tun Mya Naing, de asé chief zibá asé, Bogyoke Tun Mya Naing e, añára de asé United People no. Bilkul. Ar de asé añára baáttú honikka zodi ze modot goríbo gorók goi, añára honodin kamiyab ói no faijjum. Ar de asé añára zodi mutmat gorí sailé añára uggwá begar, duniyai begar. Hórat magidde koum. Hórat, ji. Toi yiánore zodi añára sinta gorí sailé, Cúdong Bónzong ottú añára yiánore tuntak gorí fari, analyze gorí fari. Negative point ottú fari, positive point ottú fari. Bilkul. Ji. Negative point ottú sailé, íte añárare ekarot goijjé, hingsa goijjé. Híyan ekkán goron, eto boro uggwá organization ore lead gorodde manúic. Ítattú híyan ekkán e time or mazé híndilla gorí añárare ekarot gorí hotá hoónnan, tar lafán ki? Íte eto boro uggwá politician, íte hono hás gorí revolutionist no. Íte óilde politician. Ham edde asé, system goré anam mazé asé, ehón army chief ói giyé de. Kintu manúic óilde politician. Ji. Tattú ekkán hámaká moksod asé. Noóile íte hono endilla useless hotá yián no hoitó. Yián useless hoi de no hoitó yián. Mani wala hotá hoiyé íte jinis yián. Hétolla bóli añára jinis yián, Bogyoke Tun Mya Naing hoódde manúic íbattí añárar uore, ekkán negative version or hoiyé de yían no lowa foribó. Ar héndilla loile, yían negative version loi hoiyé de yían hoi loile, yían añáráre faida no goríbo. Añáráttu jinis yíanore positive version ottu zaiyóre lon, cúdong sonsa. Ji, ji. Kiyólla buli hoile, añára yíanottú faida gorí faijjum de tálla. Hás gorí añárar youth ókkolore, añára kessú jinis yíanottú faida gorí fare de, hétolla buli de asé jinis yíanore positive point ottu loibolla buli are añí HM advice goittám sai. Kiyólla positive point? Íta asé ar de ki, Arkanor mazé añára duwá koum así. Añára ze talor mazé foijjí, ze maramari foijjí, ze ducmonor mazé face gorír. Tor ducmon óite, mor ducmon óite. Tuli muli zin problem asé ín, yar agottú statement gumaite hoiyé. Ín de asé añára solve goijjum. En hoiyé de asé. Ji. Tóile aziya te añárare tar fúañti kiyót no far? Hamor mazé no far. Añárar kadom deké diyé ki añára hínor mazé interest, hínor mazé nai, añára ar talat fori giyé goi. Ji. Etor mazé héndilla fori giyé goi, íte de asé yíanore, maybe añárar bútore ohoman aibálla, añárattú ekka gifit táibálla, gairat táibálla jinis yían hoiyé. Ji, ji, añí héndilla positive loi yíanore. Ji, bilkul, ji. Ehón añára yíanore zodi añára positive point héndilla gorí báfi zai dile, añárattú ki gorón sa, añára ki gorír? Añára no goillé kiyóne human trafficking ín? Añára no goillé kiyóne yaba tablet bebasá ín? Añárar Allah bad no hábaibo? Bilkul hábaibo. Hábaibo to Allah. Ji. Añára musolman hoidde na, añára fottí hotár mazé hoidde, añára musolman de duk faidde, añára musolman de discriminate goridde, añára musolman de Bormattú añárar na, en goridde, en hoidde na. Ji. Toi añára zodi sóiyi musolman ói zaito gile, añárattú hámaká sinta gora de Allaye hábar diyanor. Dure adde sóore eri. Ji, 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 bilkul. Ói ki na? Ehón uggwá de asé, ki, añí ekká hotá, ekká mesal di. Uggwá maincé kitab leké, uggwá kitab leké de, duniyair mazé onora só, hóde, zeduggún gas ól onora dekór, e gas, o gas, o gas, uñsol gas, lamba gas, baiththá gas, beha gas, zendilla dekór, ín beggúnor fisé hóde uggwá dana asé. Bilkul. Uggwá danattú neiliyaré jinis ín óiye de beggún. Fottí uggwá gasot uggwá danar kahani asé. Cúruwat uggwá dana. Ji, ji. Aziya añára yó, añára ze obosta, añára aijja ze halotor mazé así, añára ze obostar mazé así, foóñiccí goi, yíanor kehi na kehi cause añárar kolofor bútore héndilla ekkán dana asé. Ji, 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 bilkul. Dana híyanor sara fúçiye de, híyanor gula añára háidde ín. Ji, ji. Añí uán hoitó no sai, añár ducmon honnúa yían no dekó yían hoidde no. Age fore cúrur mazé añár ducmon, first ducmon, second ducmon, hín óilde first, añí nombor dito saidde. Mog, Borma, añárar first, second ducmon. I am, mane, my mind is my first enemy. Enemy, bilkul. Ziyán asé, yían añár first enemy. Añára zodi añára monor gulam boni dóiti gile, añárar youth ókkol, añára mumikká uzani hoijjum. Añárar zobanar mazé añára activity goijjí, beci goijjí, beci kurbani ól di. Añárar uggwá dahá dibolla murubbi no accíl. Aijja añárar dahá dibolla, uggwá bosór dibolla mocwara no accíl. Ehón añárar bái Abdur Rauf hoiyé fana, o marginalize gorí rakí to, gura fuain de ki buzibi en hoiyaré. Bilkul. Ji. Héndilla uggwá halotor añára guzoriyaré, añára activity goijjí di. Kintu aziya añí hoiyí fán, añárar youth zin asé, ítarattú, añára 50 bará ito, tin matá bura añára beci así de. Añárar de tin matá bura beci asé, ate ya tin zon asé de, nila duniyair mazé guna, kuna, kuna, bura ól beci asé. Tarare guide dibella, ekkán sóiyi mocwara dibella, sóiyi rasta dahá dibella. Añára beci así. Toi añárattú, añárar fotómor mazé añí hoitó saiyum de hotá yían, tuñí nainge ziyán hotá hoiyé, yían añára positive be añára loi, yíanottú añára gimfitta hásil gorí, yíanottú gairot aní añára, añárar monor mazé ziyán de asé, añárar kolobor mazé ziyán añárar hósara dana uggwá asé, ziyánor de asé wajá asé, añára ei edún de asé suffering gorír. Ji, ji. Age añára híanoré clear goríyaré, hé zagar mazé uggúa fak, fak uggúa sára dana lagai di, sóiyi uggúa dana lagai di, ziyáne fura koumoré cánti dibo, asára dibo. Ji, ji, ehón ji. Arekka añár bái, Daktor Abdul Hamid naki asé, Abdur Rauf hoiyé, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam asé ba jahiliyator zomanar mazé Allah ye nobiré fathaiye di. Ji, sallallahu alaihi wasallam. Jahiliyat óiyatar mazé. E period ibare black period, dark period ken hoó. Toi zettór mazé maincóttu duniyar mazé odórmi beci, beci odórmi zettór mazé dominate gorí félaiye fura world ore, héttu mazé Allah ye uggúa nobi diyaré dórmo de félaiye arekbar. Ji. Allah ye dórmo fathaiye. Ehón ó añí foila cúrur lótiyaré maincóre kalmar dawot diye, tará ziyán gorér jinis yíanor firi aibálla dawot diye. No mane de yían kuwar mazé kiyó no za. Íba ekzone enough. Mokkar Kuraici ókkol loiyaré face to face goríballa, hirugiri goríballa, hiru izibolla, añárar Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam is only, añárar Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam is enough. Edún no lager. Allah ye íbare cókti diye. Íba Allah ye fathaiye de nobi dibo. Ji. Íba saito, añára de aijja zin gorí, añí gaga zin goijjum en hoiyar gorí faittam bol, hiru zin goitte faitto. Íba no gorí hín. Íba fulaccú ki goijje? Zin kolofore banaiye maincór. En gorí banaiye kolofore, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ore, kolof maincór inore en gorí banaiye, fore zai tuáñra 700 manúic, tuáñra asó de 70 zon, tuáñra ehón juddót zo. Yíat morogói hoilé manúic ene moittó giyói. Ji. Tara tara moraríyo profit, zitaríyo profit dikké di. Tarar mentality yíanore yían change gorí diye añárar nobi. Ji. Ehón añárar Abdul Hamid bái hobar, 350, 313 zone, 1300 loi mukabela goittó. Ze hono commander, armyr commander óile command goille zaibo na beci hísabe. Hono añárar suicide goitte fare no hobo na. Ji, ji. Kintu ebafe de asé, itarare zedún hosto faiye tara, tar bade tara yíanore change no goríbo. Tara yíanore banai. Etolla añár hotá óilde ki, tuñí nangar hotá yíanottú añára tinkan zaloiyaré, añára kolofor añára banaiyaré, añára héçe sóiyi dana nizor koumolla boliyaré rui. Ji. Yíanor cause yíanor, añára effect, first cause, second effect. Ji, ji, ji. Añára zodi cause yían gorí, effect yían hámaká añára háilla four ulti faiyum. Aziya yían goille háilla ulti one faiyum. Eddur hoi añí nigin cók goittám sai. Assalamu alaikum. Ji, janab Kukulin sáb, one beci kimoti hotá hoiyó, hás gorí añárar youth ókkolore hétab gorí aró. Acá gorí añárar youth ókkole buzí faribó. Ebbar añára ahérit programor ahérit foóñsi, yían óilde ekkán open question, onora beggúnottú zanibólla saiyum, yían óilde añárar koumor bútore ekkán endilla hotá asé de, ki hén hoilé koumor ham hoi. Ze ziyán goríbo gorók, híanoré koumor ham hén hoó. Honíkkaye kurbanor thaimor mazé kurbanir modot gorér, yíanoré koumor ham hoó, oinno relifor ham gorér, ya faik der kemor mazé, ya charityr ham gorér, ín beggúnore añára koumor ham hén hoi, aró añára beggúnore mani loi. Hás gorí koumor ham hoó de hían honnán, yían zodi añárar publice cúndor gorí buzí fare, zodi onora zodi aijja toskara gorí aró buzái do dóile, kiyólla Bormar hókumotor de añárar loi ziyán mosola asé, yían óiye de añárar asól mosola. Zodi añára mesalotor hoóidde óile añára kemor mazé ók ya decór bútore ók, ek góror fisé uggúa uggúa añára faik gañra dir, ya muúntu kurbanor thaimor mazé añára uggúa uggúa guru kurbanot dir hén hoilé, añárar ziyán niki national issue ziyán asé, añára yían ki añára hál gorí fariyum né ze? Ar hál gorí no faridde óile, endilla hamor mazé añárar zin energy hótom gorí félar. Of course, añárattu ham ín no goríbolla hán hoóidde no, zin secondary ham, añárattu ham ín gorá foribó. Lekin añárar zibá asól energy zibá hótom goríte asé ze, toi yían añára hoçé hótom gorír, ar endilla hálotot mazé añárar youth ókkolottu, añárar juwan ókkolottu, hoçé beci issá añárattu, hondilla movement or mazé añárattu time lagon sá buli onora buzó ze, zodi Doctor Abdul Hamid sábe cúru gorí faro dóile baiththá mazé zodi. Ji. Ji. Tóile, yían time beci ói giyé goi. Ji, ji. Saidde 1 gonta 40 minitor uore ói giyé goi. Toi time ore moktasor gorí, yían gorí hoilé, beggín koumor ham. Koumor ham mani koumolla goródde ham de, tóile koumor ham de. Ji. Bormar zibá naingaiye buli hoó, plastic fena dite hoibo, nai, dui decor ekkán ham gorí buli hoó. Nai, ibá country affairs, direct buzí bata biyan goille. Naingaiye zibá, uggúa plastic fena ere decor lakke sugiyare de ibá yo, dec yíanolla ham gorer, koum yíanolla ham gorer. Há, thík asé, ekkán sis óiye de, zetará ze ham gorer, ham ín tará ham gorar do. Te añárattu buzí fara óibo de youth ókkol, añára murubbi ókkol, zetará ók, ham ín ki añárar moksod foóñsa de ham né. Accá, ziín ham goré, ziyá kurbani goré, fonla goré, ite welfare ziín asé, añárattú zetodin feçá asé, feçálla, feçá asé, sam asé, giya asé, ín beggún daily basic ziín lage, íinore fulfill gorí de diya, ikkattú ikkattú feçá asé nizine. Toi fulfill gorí de onzoriya feçí bar sáñte sáñte, oçáttu ziyán añára ze zomini zaga goríbo, zomin ziyán tok lowa fore, yían mai goríballa ki asé, íinore ekka forisoy gorí faille beci óibo. Yían nize baziyo añára ehón dekír, ekkán ciz, maincé zodi, ki hoó de, mumin ókkolore mumin yad gorá dile bóle ciz yían ar ekka beci zahér ó. Ei hísabe añárattú hono eddún ezafa gorí hoó no forer. Ói, iíno ham, koumolla goródde ham de tala koumor ham buli hoór. Mogor ham iínor zoriya añárattú ziyán daily basic asé, yían eddattú furor, iín lagoró manúic boicca asé, diricca asé, fonla asé, ciz asé. Ar zetará ham gorér ítarare thaniyére íte zodi siyasi ikká no gizat dóile, ikká no zat, ki hoó de, átiyar laçi fura goríballa no zat dóile manúic íbar hono honikká loi zai no faribo, ikká nizor dil zodi giyé no dóile. Bilkul. Tóile goríba gorok, ar zetará goríballa asé, oinno tuáñrattú ham uno gorá forer, to hotá buzá foribo. Ar kán ciz decór bútore ziín añárar siyasot gorér party ókkol asé, register goijjá party asé, fonla asé, tarare ikká maincóttu saá foribo, ítara eçe siyasi hísabe ham gorá foribo hámaka. Totally manúic híyal eçe sára en hono yían, yían intu goríbo. Eçe tu zetará tu gorar hín goríbo. E ziín welfare ham goríbo, welfare ham gorok. Ar welfare ham goré de ítara en no buzé de ki, añára beggúne ham ín be, añára be gorí de, añára be koumire ki hoó de tokdirir bodoli dilla ekka no buzón sa. Ar maincé yían no buzón sa de ki, añára ziín ítara ham goré de ín zoriya koum hól óibo. Illa ekka no buza buzi silsila mai no tón sa. Yían añára ekka illa ezafa goittó sai. Buzi farile beci gom óibo. Ji, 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 Doctor sáb, cúkuriya. Ji, añára zodi Abdur Rouf sáb zodi añárar mazé 1 minit kessú hoi faródde óile. Ji, onor mic, onor mic, ji. Accá, accá. Oh, thank you. Open question, limited time, eh? Accá, thík asé. Ji. Ar 1 minitot hoitó saile, añárar koumottú beci ki zorurot, yían añárattú buzá foribo. Añí dekí de añárar koumor mosala óiye de safety and security. Tuñí zennán goríba goró, añárar koumor first priority zodi añára safety edde security di no fari, héngor hoilé uin kessú no táibo. Yían óilde añárar koumor giyar, backbone, political contribution. Añárattú eze decótti daiya buijjé de safety and security nái de. Mane, baade zodi híyanot zodi añára safety security añára build gorí no fari, añárar koum ín báci zaibo goi aste aste. Ji, ji. Añára pipe loiyaré hono tuñí koum basai no fariba. Duwa bar loiyaré koum basai no fariba, dhail diyaré koum basai no fariba. Añárattú yían gorá foribo, añárar koum íba zeéne hefazot tái fare. Toi baade tuñí de asé, uin build gorí fariba de. Ji, ji. Toi yíanoré focus gorá foribo, toi añára yían keéngorí build gorí fari. Añára uggúa keéne de asé, añára safety and security añára báfi farir. Kiyólla oinno koume añáráre di no fare, neighboring country di no fare, nizor decót no fare. Toi yían añárar zimma. Añára yíanoré de asé gorí. Ji. Yían hoitó sair. Wassalamu alaikum. Ji, beci cúkuriya añárar janab Abdur Rouf sáb. Ji, añárar murubbi Kukilin sáb zodi hono kessú yíanor mazé zodi fóñt dháli faron óile 1 minitor mazé. Thík asé, Hashmi sáb, one arekbar aiccó, arekbar fusár loi beci cúkuriya. Limitor bútore, 1 minitor bútore edún hotá keéngori hoiyum. Ji. Incállah, onoráre aró, aró, aró dawot diya zaibo. Añárattú izzot sommanor sáte, añárar zagar uore, añára izzot sommanor sáte safely tái faron nan. Yián ói bála bóli zedún gorá foribó añárattú, yiánoré national cause hoó de. Añárar nation ibáre keéngori develop goijjum. Añárar nation ore develop goríbolla bóli ze structure añárattú luwa foribó, iín gorár, ham iínor mazé ham gorár, iínoré hoó de national cause. Bilkul. Ji. Te ehón to añárar fuain sáindore ziínoré bec bák gore, ítarare te NGO ókkole ebáfe bana félaiye de, dollar hama. No buzó? Ar ziín de asé ei dini fonná foijje, duniyabi, dini fonná foijje, ítarare ebáfe bana félaiye de sanda tula. Ziín duniyabi foijje añárar dóilla, añárare eén bana félaiye de ki, oi NGO loi aró fúañti de asé project gora. Bilkul, bilkul, bilkul sóhi. Bilkul sóhi. Ere zodi ere ehón hoile, iín zodi ere añára koumolla koumi ham gorí re hoile, the part of, añí accept goríyum, zodi se tuñí zedún for, héçe tuáñr ziyán hók asé yían tuñí rakí ere baki ún zodi ere ói gorib gonda miskinore zalla bóli tuñí loiyó, yían zodi tarár áte foóñsai di. Ehón de bái, beca beci maincé building tuli félaiye, gari kini félaiye, gorí gorí. Yían ekkán bebsa, business óiye. No buzó? Bilkul. Añárar youth iín rukon sa, iín national cause no iín. Iín destruction. Añárar uggwá moinna koum, oinno zone hóraf mage, añárar uggúa fare ere duñri sai táki, duñri NGO aiccé, ítara ki gán gorí faijjum, ítara añáráre ki dibo? Ji, ji. Añárar azor mentality hóraf gorí félaiye ine. Buijjó né? Etolla hoódde bái, añárattú inore, añárar youth ókkolottu in take care goron sa, avoid goron sa inor mamela inore. Ji. Yián óilde national cause. Bilkul. Acá gorí, ji, assalamu alaikum. Ji, onora aijjar, añárar murubbi ókkol, onora aijjar program ot mazé hissá loi, onora zedún kimoti hotá hoiyó, añí uggúa nize uggúa youth hísabe, añí nize uggúa kúci laiggé, acá gorí héndilla añárar zedún bái ende fúnibo, añárar murubbi ókkolor fúnibo, onorar kimoti hotá iín loi tará kessú hásil gorí faribó. Ar aijjar program ot hissá loi añárar koumor ahamiyotor buzái di young generation ókkolor ar hítarare keéngorí muúmikká zaibolla onorá hósala diyó de yiánor mazé onoráre dilor bútottu cúkuriya zanair. Ar aijjar programoré onorá zedún maincé, zedún bái ende, zedún boin ende, soboror sáte fúinno, onoráreyo bicí cúkuriya zanair. Aijjar program óiye de añára eddurór mazé hótom goríyum. Incáallah, aiyér de roibare aró uggúa nuwa program loi aiyón foijjonto aijjar program óiye de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.